Jarang paneh awak pai mancaliak ladang. Lamo dak ado pai mancaliak ladang dah, ha. Ah, singgah kadai ciek dulu minum kopi dulu. Singgah di kadai ciek dulu. Minum kopi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, beng kopi ciek ni. Oh, ka minum kopi saketek lu, ka pai mancaliak ladang lah, lamo dak mancaliak ladang, sajak baliak di Padang dak ado mancaliak ladang. Eh, ko lah. Lai pakai sendok kopi ni, ye. Eh, ka iyolah. Lai dak keno ujan lagi, Kak. Oh, jalan lah baru lo ko main ni. Bilo wek bakukuik jo masin, bak apo jalan ko. Iyolah lamo dak keko, iyolah sajak baliak lamo dak ado caliak ladang ni. Ko polong lai diagiah dek urang ko, mano lah loca lah. Ye, yo no parai lah tu ken deh. Rancak jalan ka Siwei tu nyo ka. Ah, lah barasiah. Ah, iyo kan. Eh, swadaya urang aja ni. Oh, masyarakat, oh, Mang Jon. Iyo. Wah. Eh, iyo, bismillahirrahmanirrahim. Eh, yo minum kopi ciek lu. Wah, dak tangguang kopi ni dia ni. Wah, dak bacupang batang pinang tan dek empak den dia. Banyak pinang di koi dak ado buah dia. Iyo, tengah-tengah dalam palak kota. Ah, iyo, eh. Awak lai di topi ko, lai dapek maambiak. Lai dapek maambiak. Ya, pinang dak ado kacilakak ni dia. Dek musang idak, dek tupai idak, dek cigak dak lo katuju tu. Ah, pinang sirah ko apo lo namo kasiatan ni? Pinang. Apo tu, Re? Apo namo ni? Bungo. Bungo pinang. Hah? Bungo palem namo. Ah. Ah, minum lah lu, kopi lah ciek lu. Ah, ko ni, ko awak ka pai ka caliak ladang, bapo utang awak ko? Ko piti, eh? Caliak ladang lu. Lamo dak caliak ladang dah, antah lah bak apo kini. Dah lah abih lumpang-lumpang kota. Pai caliak. 12 tambah 2, 14, tambah 3. Tambah 3, 19 dia dak? Anaknyo lah 20 nyak di kotok, eh, kuaci di kaki kan. Dek 30. Ah. Ah, manggotok-gotok je kentek. Model lain lah. Iko tu mancaliak ladang ciek tu. Baa apo lagi ko, ge paneh tek. Itam mondong takano ujan, takano baapo. Ko nan di teko aia nan lai ikan apo agaknyo. Di duo tu. Eh, ko kali awak duonyo. Ko pai caliak ladang ciek lu ni. Ari lai paneh tek ndo, kalau dak kan ujan lagi dia. Oi, lah baru jalan siko main ni. Oi, sajak lah tu. Apolah sajak, apolah rancak jalannyo. Aku nguju Pak Oli kalau lai ado paratian ka jalan ko, ha. Eh, ko iyolah coka jalan ko ni. Iko nan jalan Siwei yo, dak no lah loca siko kami pewu. Wah, jalan ko lah rancak. Eh, iyolah. Ah. Coga-coga limo kape siko, ha. Eh, dak do perubahan urang jengko, dak do ambo kupuak do, bedo apak mangango-ngango. Lalulah. Woi, iyolah somak padek. Iyolah dapek Lailatul Qadar. Kota awak baliak di Padang, kiro kota. Imbo, iyo lobo lah tibo doh. Ai, tak sakik dek utar. Wah, tak ado barasiah. Bari takik lo kota dek urang, eh. Ah, lah duo sayak. Ponuah. Ondeh, ko paja. Ugo-ugo. Lai sabatang no sabolik batakik. Kawak nan godang-godang nan kenek-kenek ko tainyo. Idak-idak di kocok je. Sasiapo kini nan manakik ko antah. Sado nan godang ko tawak nan kenek tainyo. Ai, lah somak ko tah. Tawak apo tah, ha. Ya, tah. Angin bopadik ko tah. Ha. Eh. Tadiang lai tajam-tajam tangguang. Eh, ko lah batakik ko tawak. Siapo nan manakik ko kini gak? Ko nak tontu dek aja, ha, ko ha. Nan godang-godang ko tawak. Ko nan kenek-kenek ko tainyo, takik nan godang. Ha. Ko kopi ko, ha. Banyak limbo. Batakik nan kasa-kasa. Bosa-bosa lah batakik ko tawak. Apo urang, mano urang, eh? Urang manakik, eh. Lah mau ko tahu takik ko. Batarak tu batorang. Bacari urang manakik mo dia. Ha. Ha, lagi imbo tah, ha. Lah lamo dak ado kamari dah, ha. Kiro lah ditakik tu. Ha. Ha, rimbo. Oh, kopi di tobang ado, kopi pado mah. Urang malah-malahnyo nan godang ko tai. Ko tawak nan kenek ko tainyo. Ha. Basuo urang basuo antek elok danyo. Ha. Oh, ah! Oh, ah! Oh, ah! Oh, emang ode-ode lah. Ya Allah, dak nampak dak urang ni tadi di rumah takik ko tambo, eh. Ambo salamo di Padang ko, dak takik ko tu coliak. Jawab lah kondiak jawab tadi ni. Jawab kondiak lo. Oh. Eh, yo, Pak. Namonyo ka bukik ko mah. Mangode-ngode, mari. Yo, bak apo ka mangode? Iko tako lah lamo. Basangajo bana mampakajuan awak nampak mah. Tu apo nan ka lamak dek mak ni, ya? Eh. Apo nan nio mancing ni, ya? Aku batak lah tabaliak, tabaliak dek, ha. Awak iko nan diagok piti tu. Ayo, ku tensi mah kini, mo 90 agak dek takojuik je. Yo, awak dari turun agak, alah, lah, lamo lo, dak ado kekuak tu. Ha. Dak ado apo ni je dah.